Sefydlwyd Castell Pembro ar ddechrau'r 11 ganrif ar 10. Mae'n le arbennig iawn achos dyma oedd man geni Harri'r Seithfed. Erbyn hyn, dim ond adfeilion sydd ar ôl ac mae'n grair arbennig iawn i'r dref. Ond nid dyma'r unig grair fydd ar y safle heddi. Mae 'na ganodd a'r ganodd ohonyn nhw. Dyma'r tro cyntaf i'r Antiques Roadshow yn weld y Chastell Pembro, ac fe ddaeth y dyrfa yn 'i milodd a chreiriau o bob lliw a llun i'w gweld. Mae lot o gyffro am y peth, achos dyn nhw ddim yn gwybod beth sy'n mynd i gyrraedd. Dyn nhw ddim wedi paratoi o flaen llaw, pobl yn just troi lan gyda'r eitemau. Julia ar Antiques Roadshow, gwylio fe pob dydd Sul, mae arno, mae'r pailon ni'n eistedd fyna a disgwyl i weld beth sy'n mynd i ddod nesaf. Fi wastad wedi cael diddordeb mewn henebion, a gan bod e mor lleol heddiw, ni'n meddwl reit, fi'n i ddod lawr mae heddi a dod y cwpl o bethau da fi i weld beth sy'n mynd mlaen yma. Mae'n hyfryd bod yma yn Penfro yn ôl yn Cymru. Mae lot o antiques ffantastig yma heddiw. O edrych ymlaen i weld beth sydd bawb i ddangos. Who wouldn't want to do this job, is the way I look at it. I come to beautiful places like Pembroke Castle, obviously, meet fascinating people. I've just been talking to a lady who was at Greenham Common and made banners for Greenham Common. I was at Greenham Common as well, you know, for the anti-cruise missile demonstrations back in the 80s. So that was fascinating, and she had brought some extraordinary artefacts from that time. Tra yno, oedd y tîm cynhyrchu yn ffilmio 2 bennod o'r gyfres, a phawb yno'n cywio yn ysu wybod beth oedd yr hanes tu ôl i'w creiriau. A'i gwerth, wrth gwrs. Oedd 2 peth da fi adre, ond i ddim yn siŵr beth oedd i gwerth nhw. Y cyntaf oedd perlau ar ôl yn fan gi, a maen nhw wedi cael paso lawr i mam, a yn dod lawr i fi, a mae'n gwybod fwy o hanes amdano nhw, felly ni'n mynd i ddangos hwnna'r arbenigwr mewn munud neu ddau. A wedyn yr ail peth oedd watch, ond i wedi prynu mewn auction, oedd yn ymhlith arall mewn bocs, a dyn ni'n gwybod dim o'i hanes so felly fi'n gobeithio bydd yr arbenigwr yn gallu rhoi fwy o hanes i ni, a gobeithio bod bach o werth iddo fe. Wel, Dyn, chi wedi dod o Landrysant heddi, a chi wedi dod rhywbeth arbennig, so chi'n mynd i fwrw fi dewn nawr. Na, dim yn gwbl. Beth da chi, beth yw e? Wel, dyma meis y dref yn Llantrysant. Mae'r freemen o Llantrysant gafon nhw'r meis yma o'r Earl of Pembroke yn 1633. So mae hwn yn hun na'r un sydd yn y House of Commons yr enghraifft. Ac ar rhyw ffon y gilydd, ath i'r trwy rhyfel cartref heb cael ei dirywio. A felly mae'r freeman dal yn berchenem. Mae fe'n trysor i bobl Llantrysant i ddod y gwir, a heddi nath nhw dod o fel lan i'r castell i ffind mas tymyn bach mwy amdano fe, ti'n mo? Chi'n gwybod faint mae'n werth a fath o beth? Ydyn, ni wedi cael tymyn bach o sioc, do. Mae fe'n werth o leia 70-80 mil. Tymyn bach mwy na beth o'n i'n meddwl. 70 i 80 mil o bunnau? A bydde werth lot mwy os ni'n talu tymyn bach i wneud y lan tymyn bach. Sydd y dros 100 pryd ni. Odi fe mewn rhyw fath o volt gyda chi? Ydy, mae mewn volt yn sicr, ydy. Ond bydde fe ar ddangosfa o'r meis yn neuadd y dref yn Llantrysant blwyddyn nesaf. So edrych mlaen i digon o bobl weld ar y pryd. Ac fe gafodd Viv a Finne gyfle hefyd i ddangos i'r trysorau. Viv eisiau gwybod ychydig yn fwy am bot sieinïaidd oedd ganddi, a Finne moyn gwybod am watch fy hen dydci. We'd be talking at auction probably £120, £140. Chi wedi joio heddi? Wel, ni wedi cael dydd bendigedig heddi, mae wedi bod yn hynod, ydy. A mae fel awyrgylch sioe yma, mae pawb yn diddori yn popeth sy'n mynd mlaen yma, mae wedi bod yn greit iddi. A gyda chi gyfle hefyd i gael eich creiriau chi wedi? Do, ni wedi gwerthfarogi a i wedi gwir, maen nhw yn werth rhywbeth, so chi'n bod, hwnna'n neis i wybod y hyd ar we. Fantastig, a dwi'n gwybod hefyd bod yn oriawr i werth rhywbeth, felly sa'n mynd i werthu fe, so gadw ewn na. Wel, fi'n mynd i werthu ni, so na ni rex y fiad. Digon teg, i ni gyd i gael rhywbeth mas o dyrnod. O, dyn, yn gymwys, o dyn. Hyfryd iawn.